Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana nimafuna ndichite report. Tili ndi mnyamata wang'ono kwambiri wonena zakupsa. Timafuna ameneyi tiyambala mpatsa mpata alankhule mumve kodi akuti chiyani. Ife limona ngati kuti njalayi ndife lokha. Ndine sandi saize ndabayenda kalanga muru wake tiye ndikawaforere yapita. Tiye ndikawaforere yapita. Amalawi rose tiye ndikawaforere yapita. Kuli mwina dziko lathu la Malawi lidzarukuka pakuti munthu lajanteza ola umalafula wose. Kuti nachilola chipani cha MCP kulamulira dziko lathu kwa zaka 5. Tili kuona kuti chirukuka chimodzi chomwe chimene chinachitika tiye ndiyese DBB kuti loso mboma. Chifukani kabira pa stadium kufanga bila kulonga pa stadium tikungoli pingu tikabiraso ulengo yaberu tungoso pingu tibazi unataza kuti ku DBB tikolika pesa kwa chirukuko ndikosolika pesa mtendere tiye ndikaiforera pira tiye ndikaiforera pira Malawi rose pakuti kulola khokwe ndi mawa faja wako nduya ali pakuno wapajalangwa mphepo tiye ndikaiforera yapira tisawanyoza mubiya twadala yathu lomwe lino kuli mwina adzalimangira kusochirukuko ife anasukulu likumadandaula likadwala tikupita kukaphata kwadalika wamatapiraso kwadalika tipange chiyani ife tiyeni likawaforere yapita tiyeni likawaforere yapita mwina adzasintha dziko lathu tiyeni likawaforere yapita balasanga tikakadula magoli ambiri yapita adzalisintira dziko lathu akambalame alipo akwathu kwa mkuno tiyeni likawadulire kwati yathu tisakathamangire zinthu zotula tikapitaso kuchitindo cha MCP analemba potapala koma anaruku ku DBB anayikapo chimanga kodi miyo yonse ya Malawi sakati timadalira chimanga tiyeni tikawaforera akambalame abalasanga tiyeni tikawaforera DBB abalasanga anatilonjeza kuti tidzachakanatu kwa tsiku koma lero kuchakanaruko ndi poison anatilonjeza kuti fereleza lidzagula pa mtengo 4,500 lero 100,000 fifike akabweraso fereleza akumangogula ndi mavenda okaoka nanga kodi ife twakumudzi kupindula tiyeni tikawaforere yapita abalasanga kuti mwina lidzasintha dziko lathu zikomo. DBB woye sokano swanga ainowaga akulu akudikira ine wanga ndwachi nyamata umene tizangubwera pano kugawana ma t-shirt kugawana nsalu ndi zina zoterozo ulemu a secretary general ulemu a vice president mwini wake wa dera lonse lino ndiperekeso ulemu kwa bwana Chitete mwini wakeso wa constituency MP wana MP basi komanso amayi a director anzanga maina vicha ulemu wanu mayi kunje ndi timu ya miyonse ndi nthawi ndingoti aliyense ulemu alandi timuyang'ane pita kutalika pa 16 pano tonse achinyamata tikamvotere sife tokha ameduka kumudzi kuli enanso m'madipatimenti osiyanasiyana ku health kuli anyamata ku ame kuli anyamata ku polisi kuli anyamata onsewo akuvutika chimodzimodzi ngati mene mukuvutikira inuyo every day timalandira mafoni odandaula m'madipatimenti imu ndipo tikukupemphani zitiuzani ndithu pano padeti ndabweza mbiri ochokera ku MCP ndipo mafoni onde nditeyile tukambaza ku MCP wonse ali apawa amalandira mafoni kuchokera ku MCP kwachabwanji mwini kwabwino tili limodzi before siyana dzipani koma tamba ucheza motere kuchifukwa chani
mantha akudziwa kuti undu ulendo ndipo ndikukuzani mafumu athandizeni achinyamatawa kuti adzamve kukoma ndinuyo mafumu zomwambira mbuya kudaliseni. Thank you. Wana professor kumanariko atiwa kuti Sentoni John onabo VP Gangata komaso bwana secretary general aikwira ndipo boma tikutenga pa 16 September. Mawajiwiri bwana Epiama muliko mene mumachoka mbama munasia federasa stoko ya sambani na kwene fare kwa makungungua akakakawa abwandewa aganika kupanga chili chose. Tikugamba pano shuka wakwera chimanga chakwera chili chose dadali chakwera sowe asasowe chakwera choke asachoke awachiwiri ndikufuna ndikuuze Richard Ndimandopanda ino makamera sumulani Richard Ndimandopanda iyi bandala maso kwa matawi yako ikubwera MCP ngatiamba ngachitukuko ndikumba basi ndikuchulitsa mimba zawo balira chitukuko chili chose chomwe MCP yachita. DPP waye mawanga omaliza ndikwade bwana VP ndi bwana chitiritiri komanso bwana sichimuli hapa ndikuyamika kwambiri TV yale ikakoma bona anthu awiri muli apadu lelo tikakamona TV bwana Gangata bwana Mukizo hapa chipani cha bila seu ndipo Sentoni John chikutenga DPP waye nikafika pamenepa ndilole ndikakhale basi sokano siwanga. Nimafuna lele isayo Gangata mabwera nimafuna lele ina Mukizo nimafuna lele Abino waye Komaru wana bosaona ntabya Chala mwamba TPP oye Apita oye Apingu oye ule mwanu bambo SG bwana Mukito ule mwanu wa president kaoja pakati bambo Gangata agamana ule mwanu director wa mai na vicha ule mwanu
achisale nomani ulemu wanu kuti ndichulali yense asitambuli ena wonse kuti ndachule nthawi siteka koma mafumu apadera ulemu wanu asogolera chipani ulemu wanu msonkhano unosi wanga ya ndangobwera kuzakhala nawo koma ndimafuna ndiyankhule chinthu ichi kuti ife mukundiona pano amakamera tukulani makamera ntchito iyambike sopano ife mutiona pano tinkaenda ndi Malemu Saulos ngati tikabwera mmuzi kuti mudi akatatu timanena ndife ndi Saulos koma lero Saulosi anadibwa atu wa muisi kuchikangawa chala mwamba nimafuna ndiyankhule mawu yawo tisanapite patali kumene tinali ku UTM anthu akutuluka mmozi lero ndikukamba pano winanso wabwera koma wabwera opanda lopiti woti ankati katundu wathera konko ndipemphe alendo mwatipeza kuchoka ku UTM bwera ndikusokolo kuno tikulandire Chalamamba awa yachiza mbekea anali ndi mpando kwa NGC ku UTM koma ndi mmene aonera mmene zili kumene akanika kukhala lero ali pano tipemphe bwana vipi mkuluyi bwera ndimumulandire mwina nkhani mawu awiri ayankhule koma bwera ndimulandire bwana nokha Abita woye wina kuteka lindima wawiri atatu nangasabwera zulo sabatoza china kwabwereka kumene kunali okulima vuto opya ndiye mwina ayankhula mawu awiri asanakhale pansi siumukombe chala kumwamba ndinofoka komanso ndi mphamvu nopo DPP oye! DPP oye! Abita oye! Honorable Alfred Kangata oye! Honorable Mkito oye! Ndine Nkosi Chizi Mbekea. Ndinali Director of Students Affairs for UTM. Bwana mukandi pepesere kwa adati ameaja neni bambo wake mukulubirira kumeli kumenaona tituzidzi kulubirira asangala chifukwa inende wawo weniweni amene ndagwira nawo ntchito ngakhale 2014 pano ambiri akukumbukira amene ndakhalira nawo ntchito mawu ena amene ndinganene ndokuti mukadzaona mbuzi ikuthawa pamene pali nsipu obiriwira ndauti pali nthungu kumene ndikuchokaku iyi ndi njira chabe gulu likubwera chonde
bwana tilandire. Ndale inde tidabanga ndi malemu Saulus Chilima mzimu wawo semutendere. Koma ine mwa ine mwini chimene ndachokera uko ndi nkhani ya ndale. Ndale si tikamapanga mwina simatafika kukoma kwake mwina koma tafikira kuchikangawa. Adatilakwira. Ndiye ngati akubanja adadandaula ineso mmodzi wodandaula. Chimene ndikufuna kana choti chilungamo chidzachitika. Bwana ndikupemphani mutenga uthenga uwu. Kuti bwana aja akadzatika apatsa vote pa 16 May kudzachitike commission of inquiry enieni. Osakhala zija maona zijaya. Zimene zijazo situkhutira ya. Mawu ambiri mwina tipatsidwa mpata tidziyankhula zambiri tidziyankhula kutsogolo koma tikuthokoza kuti mwatilanda. Zikomo kwambiri. Chalamwamba TPP woye sikukhalisa pano tiyendere limodzi ikayankhula kunena kuti katundu wochipa anapita ndi pitala. Katundu wochipa anapita ndi ndani? Pitala. Katundu wokwera wabwera ndi ndani? Chakwera. Chalamwamba katundu wochipa anapita ndi ndani? Katundu wokwera wabwera ndi ndani? Inu katundu wochipa anapita ndi ndani? Katundu wokwera wabwera ndi ndani? Sesa chakwera sesa. Tieni kati sesa mungoti sesa. Pali chani pa chakwera mungoti atamao. Chibagera mwamba tieni. Kala mwamba. Sesa chakwera sesa. Sesa Richard sesa. Pali chani. Utenga ndina pano ndi ochepa. Ndimafuna ndikuyankhule. Njala simaona mtundu kuti uyu muyawo, uyu mulomwe, uyu mchewa. Njala ni njala. Ine ndikudandaula kwambiri mkulu analea Babati Chiwanda. Akuti chitukuko achakwera sana pange. Ine sina bado wa jealousy. Ni manena zimene wachita komanso zimene sana chite. Sina bado mtu wa jealousy. Achakwera ayesesa kumbali yawo. Achakwera apanga chitukuko. Chitukuko choyamba ndikachua kuti choyamba mune kuti njala. Chachiwiri Saulus Chikangawa. Chachitatu Silikimia. Chalamwamba chitukuko choyamba. Chachiwiri chachitatu Silikimia. Chalamwamba chitukuko choyamba. Chachiwiri chachitatu uya ukona chitukuko chimenechi sitajua. Pachipanda chakwera tikanapanda chitukuko chimenechi. Pachipanda Richard tikanapanda chitukuko chimenechi. Sona ndafuna nitenge utenga unipereke. Nifuna utenga umutenge. Ife tadwazika matenda. Matenda kati apa sapulumuka timazirwa. Chenche ukwera pa mulomo sachosa. Ife matenda timaziwa. Richard, iwe Richard, matenda wa Richard. Saa kuchira mulipa ulendo pa 16 May. Simukhala pa September mukupita. Nikupembe chinthu ichili. Iwe Richard ndi. Tinakamira 21. Lero ndulula chimozi sala 20. Njulule. Chalamwamba iwe Richard tili kuofesi kwako. Iwe ndine tinakambira na fundo 21. Lero ndikutosa limozi zisala fundo 20. Koma tipitako ndikokwera. Neni mafuna ndikuuze Richard. Iweyo mmene ulindimira gasi kunyumba. Umaziangana pa galasi. Iwe nganene kuti iwe 20 sate usogolele anthu weyo kunena zona. Chalamwamba Richard imvera kuno
umakona nthawi yonse ukapita kumakaimbisa nyimbo pa msonkhano. Ine simaimba nyimbo, ine sikwaya master, ine sindimba nyimbo. Nyimbo zimenezo Richard ukaimba tumezo kumaula ukusogolera Anyamata kumaula. Chala mwamba disana pitilie ndiyankhule ni mwana wina akuti Vitumbiko anapita ku Chansa College ati kumakaelekeza ngazima panga Saulos. Ndeni peleka uthenga kumuza Vitumbiko. Iwetu si Saulos. Iwetu wachekwa kwambiri. Mukuzinamiza ino kutati muzabera masango. Mumvere chinthu ichi ndikuyankhula ndine. Chambula bwino ndione. Ndikuyankhula ndine. Inutu simungabere masango. Inutu mungotaya nazo nthawi. Nonse Vitumbiko ndi anzako mwachepa kwambiri simungakwanisa inuyo. Dada ndaula anthu wa parliament mwatusisa ndalama 63 billion kumpasa Lazaro kuti azidya ndi anake ndi azukulu wake. Inu mungadye 63 billion pa 6 months. Zulo unali ku Chansa College ndi maganiza Vitumbiko utapa 63 billion 40 billion wapasa ana ku Chansa College. Ambiri akulephera sukulu, ambiri akusambira safu, akachokwelenga kusoja kudya, akugona ana ndi njala. Lero lakumulanje Palombe Mchinji Kadabe tasintha choti sima sikuba taipasa zina lina tikumati Nyambito chachikulu kugona. Nikanena kuti chala mwamba, nikanena kuti kodi mukudya chani ili mungoti Nyambito nanga kunchinji Nyambito tilimozi. Kodi mukudya chani nanga kunchinji nanga kona mpungo nanga ukalonga wala kugona. Inu chala mwamba ndafuna ndiyankhule mawewa wosiriza. Mawewa wosiriza ndafuna mukamakhala kwa MCP aliyense azimuza nzake achimwene taba kujaku kwacha. Tiye tilongeze hawina iliyose mwini Katundu wa kutani pano akubera. Chala mwamba wana vipi ndafuna ndiyankhule mawewa kuti Malawi kudwala. Malawi li pabedi. Malawi kusowa Mankhwala. Mankhwala oti ziko noliende alipo. Mankhwala ziko nokuti liende ali kumangoji ku Page House. Ndipo Mankhwalao ife tapasa zina ya Mankhwalao ni Peter Therapy. Chala mwamba Peter Therapy oye. Tafuna tipemphe pano nonse kumene mukuyenda mukamakhala mocheza ndi wana kuziwa kuti Mankhwala adziko lino apezeka ali ku Page House. Zina lake Peter Therapy. Ndi Mankhwala okhanga chize Lazaro. Iwe Lazaro Chakwera ndafuna ndikuyankhule mawuya awatsana kale pansi. Kodi Lazaro mwana anakuthandiza kutenga boma hadi sana anaenda bwanji kodi ali kuti? Chala mwamba iwe Richard unaniuza ife kunena kuti ndege inazaza. Anakuuza nani? Kodi Chakwera unati ndege afika kuzuzu yachita kubwerera koma Manama anakuuza nani? Nafuna nifuza hivi unauza asikari kujambia kwa kone sama minyankondo nusiku ama funa kuambia nae niko huko mamawa mwana wa mwini anagona matengo mpaka kucha mamawa mwai kucha afisi sana adie pajipanda korona kulika manja afisa kana tafuna kwani kumanda tikanaida ikachani kwani Chakwera ukuziwa iwayo Chakwera ukuziwa kunena kuti kudi amatewe na nufiti. Chala mwamba sesa Chakwera sesa Chakwera sesa mwana mamusiogo na batengo amena kupasa boma iwa nikupikisa mpunga Richard kupikisa sausage nikumadia manyumba mwana anza nali batengo tita kuna mizani kuti ufiti inumukana.
Sesa chakwera sesa. Nifuna ndiyankhule mawu yawo. Kunena kuti Richard ukamakhala kunyumba kumene kuli iwepo. Pamene wakhalapo Richard umve chinthu china chimodzi. Nthawi ina iliyonse from 17 September kubwera anthu kunyumbako kuzagogoda kuti cholinga mukayankhe mafunso 70. Richard umve ichi ukamatuluka nyumba wauze akazako akazanga kwati wanu ulendo uja wakwana sopano. Chala mwamba. Sesa Richard sesa. Nthawi sindilola. Mulole ndapasa maswa chomwe apitize program. Siko mkwambira mbele. Auri sesa chakwera sesa. Nyamuka we nyamuka. Sini pano. Chala mwamba. DBB waye. DBB waye. Honorable Secretary General waye. A Vice President Atwa Gangata waye. Nanga chidiri waye. Mundilole bwana VP. Mwanatele ulemu wanu. Ulemu ino Secretary General atu. Ulemu wanu komanso Regional Governor atu Bambo Chididi. Amene so muli shadow MP wakuno. Mulandile ulemu wanu. Ino a Director of Youth Bambo Chisale. Ulemu wanu. Ma NGC members nonse muli bano Bambo Mwale. Ma shadow MP osho kwa manila usiana constituency komanso kumairi ya ulemu wanu. Osaiwala amayi athu muli pano mayi kunje ndi amayi wonse ali John, amayi wonse ku district, amayi wonse ku constituency mpaka na ku area. Magogo ulemu wanu mulandire magogo nonse ndava kuti muli pano ndi ma senior group okhaokha tikudziwa kumbuyo kwanu mkatimu muli ma village onse alandire ulemu timakunyadirani kwambiri mafumu okonda chitukuko zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi ndiyankhula pawiri. Choyamba ndifuna ndipereke uthenga kwa Vice President. Kuna kuti bwana kodi mukudziwa inu kuti mukamapita ku msonkhano uliwonse muno mu Central Region kukumakhala timu imene ikumatumizidwa kukulondolani kuchoka kuboma momwe mukumakhala intelligence momwe mukumakhala ma CID ndi apolisi. Msonkhano uliwonse kumene mukuyenda ndipo ndamvetsedwa kuti anthu amene wali patiso ali pano kulondalonda chipani cha DBB. Ndine ndifuna ndapatsire uthenga mwina akakulondola namakanena sabodza. Lero ino amene mumatumidwa kuboma kaya kukutumani ndi Chakwera kaya ndani mukapita lero mukanene zona mukanene kuti Central Region yapita ku DBB. Mukapita lero mukanene zona Lilongwe mpenu yapita ku DBB. Chitiridiri wanyamula DBB woye. Mukapita lero mukanene zona kuti anthu akuno ku Lilongwe mpenu munalakwira. Mwasunza mwakulisa federeza odula. Anthu akuno awa makhulupirira ulimi. Anthu akuno awa makhala ni minda ikulu. Palibe amene angakwanise kugula federeza 130,000 baki. Anthu awa akukhala ni njala sikuti ndalesi koma kusowa thumba la federeza munda mwawo. Ine mene ndimabwera ndayima m'mashopu angapo kuchokera ku trading uko nangasiya manena kuti aseno pakwawo kuno ndiye kwa Chakwera kuno ndiye kuti kwa Kongresi samatero ndiye ndimati mwina anzathunu kunoko zanu zili pabwino kuti kwawo kwa president kumene akunena kuti kuno mtambala wakuda nthawi zonse. Ndiye ndayima m'mashopu ndimafuna ndigule sugar wa 800, ndimafuna ndigule sopo wa 300, ndimafuna ndigule mchere wa 100 kwacha, ndimafuna soda wa 30 kwacha. Sinazipeze ngakhale galamiro m'mashopu 20 kg yakufika 50 chakuti 1000 mukukwanisa inu. Ndiye akamati kuno ndiye kwawo palizeru DBB woye. Mwana atu wayankhula pano mwana wang'ono. Kuyankhula kwa mwana ndi kuyankhula kwa Mulungu. Kumwamba kwa nani kwayankhula. Magogo anazavina pano aja ayankhula.
kodi mwini wake kumwamba atsike mulungu atiyankhule zinthu zativuta amalawi tazunzika koma zonsezi zinachitika pachiyambi 2020 pamene amalawi tinapanga mistake kuyika chakwera pampando banjamo ndipemphe kuyambira lero mukabadwa ana popereka mayina tisamale mwana akabadwa asamatenge mavuto anu kumpatsa mwana kuti mmene ndavutikira ndi mwanayu timutcha mavuto mwana amene amakhala chani mavuto mwana akabadwa musamampase dzina loti ndaziona amazitani amaziona muna Malawi 2020 tinasankha president wotchedwa kuti chakwera chilichonse chatani mwaziona zinthuzi kuti zimatsalira mayina tibwerezanso kumanga mistake ndaife tikunena kuti adadi akubwera Profesa Atapita Mutharika mene ndikuyankhula pano ali mu ofesi kutyakula mapulani okonzeranso dziko ili silikufuna malenala munthu sanakhale olo khansala sanakhale olo MP sanakhale olo regional governor ati ndingopatsa president igwira sizimene zatigwirisa chikolopazi dziko lino likufunika anthu a experience adadi ni munthu wanzeru kwambiri ndi munthu amene wayendesapo dziko chuma kumayenda bwino inu amene muli mavenda pano mutakhala mboni yanga mumapita kukaona katundu wanu ndi mitengo yokhazikika lero mukapita kukaona katundu yemweyo katoni 8,000 mawa mukapeza ali 12,000 pakutha wiki mukapeza ali 20,000 dziko limayenda chonchi inu amayi anzanga mavuto amene ndakumana nawo Malawi munaphinjanso kwa ife amayi kupita kuchipatala mankhwala kulibe chakudya palibe pakhomo kuti tigulire mwana lero chovala simasewera dziko laipa dziko laonongedwa zaka 5 zachakwera ngati zaka 50 munthu waononga dziko uyu ifeyo a DPP sitibweranso pano kukupemphani voti aliyense amene wamva kupweteka tsikulo pa 16 kukangolowa ndi kukavotera pa DPP chifukwa ntchito za DPP tikuzidziwa ntchito za adadi tikuzidziwa ndiyena akuyenda muno ndikumakuuzani kuti adadi akalamba ife tikuti chikundi chachikulu ndi chimene chimasunga chani moto DPP oye kapena tinene kuti chimene wamkulu amachiona atakhala pansi wang'ono adakwera apo padenga sachitani sachiona akulu ni madaliso si awali aba wa mafumu si madaliso awa si mwayu si mizimu ili lero tingatukwane munthu wankulu bali nzeru ndaife tikunena kuti tikufuna wankulu ngati akuti adadiwo mwakuti akanakondwera kuti alibe upikisana naye koma adadi akwaopa akuziwa kuti mu myezi yochepa abwezeresa zinthu m'malo dziko lino DPP oye adadi pamene akulumbira dziko lalumbira akaulula zambiri akaulula makonzedwe a chuma cha dziko lino akaulula mitengo ya zinthu ya dziko lino akaulula mapulani ambiri okonzera dziko lino dziko lalumbira kuli kanthu ife tikunena kuti adadi adzalumbire kuno ku Central Region ndipo tikupempha muyambe kusoketsa ife tibwera kuno ndi mayi kunje tigawe nsalu kwa azimayi muyambe kusoketsa kuti tonse tikakhale kolumbira adadi DPP oye msonkhano siwanga ndi abweze amene andipatsira tibweranso koma ndikupempheni chitiritiri mpando wake ku parliament tapukuta kale mene timachokadzana mpando wa chitiritiri tapukuta kale tufuna amuna anzeru wawa akathandize Profesa Atapita Mutharika kudusisa mfundo zothandiza ife anthu akumudzi osati kumangolibera boma kumangobera amalawi nthawi yobera amalawi yatha nthawi yoanamisa amalawi yatha nthawi yotiopseza yatha kaya muti manga sitiwopa koma pa 16 September Profesa Atapita Mutharika akutenga boma ndima wamene wambuya kudalitseni ajiti yavura chakachi wali ajiti ni masewera inu imaoneka mwekwenu inu ine tunda akatuni
ena kuli mashado ngono tingamake ndine ine nimejeza ayi nikali ndujeza kwambiri majeza nda professor huko ngani masewe kwezi na president umamikana ndwe nimamikana ine watu ndikuti uno ndalandira vice president Right Honorable Alfred Gangata. Kodi mnamuona Nyamadayi pena mabwera? Maona njinga za moto eh? Zimamveka uri Ndimasewera? Ena ndimachira kwabweza kuli msatawe. Kulubwera vice president. Koma rukumeneko kutsaka ujidili. O vice president ni masalo ndani? Leo jidili ongasauka. Olinda bwezi wakuza akatundu mwaona asecretary general nango imani bongo kwalizo vega bali mpepaba aboneka bebe mlembi wankulu zitodari elekeza kwa tukuno zita kuti bibi kulikana ndo amene kwalizo vega ndeni mafuna ndinene mauya awa kukunyadirani ino azizanga sanani muntu ndi ndabwezi ochuluka NGC members yose mena wango imani bongo kwalizo vega bali mpepaba aboneka bebe komaso ndaona DC Nyamadayi meneyo ndaji salama kule chiro ketekete tikuvana omwale former secretary general mpando uli ndi awawo unalindia koma ndona anadasira ana onosangala sisi mafurika yote onganaja donganaja ongajere sima limoti usunga mangawa manga kono chidili kuimbidwa kwambiri ine size yake asa kwani mutaniona ni mwanabwi ile ni masawera aseno bakwawo tikamati ndale Malawi muna kamatsalemba mabuku yanthu andale kumpenu kwa mazengera kuno kutsachoka ine mukumva zimenezo nthawi yamatipate sikunalano hamantha iyayi koma ine ndine olimba mtima kwambiri ine ndimatengeseka ndendikuti ndonena zindikuna ndimachita zimenezo chifukwa chokumvera ni ululu mavuto amene tikukumana nawo ife kuno maka kuno kumpenu ngati ine nditakhala pasi anthu inu simtukuka ine kudera ngati kuno kumakhala opanda fumu muli ndi zero dera lonse lino umakhala kopanda fumu utekumati anaitanida kwabwa kusitani hausiwa tiye kwakwathu kuno sadapite nawo tingapindule ndifuna ndinene mawu yawo ineyo ndakozeka ndanani ineyo ulenga mpando wa uphungu ya kunyumba ya malamulo ya Lilongwe mpenu takoza ni manja amene makozeka jambulani mavoti yachitiri amenewo ndinalankhulitsa dala sinyo asaidi ndinalankhulitsa ndi amadzidama kuti andi sinyo governor ine katundu ine ulijani ulu apa ngalo wasini hapa asaidi ngalo hapa awani katundu wina ulu TVB woye ikakhala nkhani yandale lilowa m'midzimu tikumvana matisheti tangoonetsa yochitiri ndikufuna aliyese avale tisheti yochitiri koma ndimabwera lero kudzakupemphani mafumu kudzakuyankhani yankho lonena kuti zija mwakhala mukundipempha zija mwakhala mukupita ku nyumba kwanga ukanena kuti chonde musanyanyale mutisira yani lero ndabwera udzayankha mbene zikukhalira kukuyenda ndasekile
msango ona chonchira anyamatawa na kunkhani ya izi ndikunena ziti ndikutizuti kodi dakatuti nena amafunsano kuti bona chitiliyo makhangati sokupha zimakhala bwanji zitsime zimene ndikuzani ukafuna kuti zako zikuyendere kaya ndindale uzibe zakwanzako olemera zikumveka ine mkatika nkhako ineso ndizaona kwa ndendale zimene zichitika kuno ndi kwa yunkwani ukati kwacha ngati ndaphunzitsa wana sukulu chifuma nenatu magalajuwere ndinawo wananga nanga ndunamo nkhani yake nditi ndiye ine kuti wina andiletse ndale sangakwanitsi wachepo bwana secretary general uyu awa nda vice president ndipo ine mene ndikudziwira mene ndimakudziwira ninu awa adakhala kwa wamkulu wa polisi inspector general wati ndi munthu amasewera mkulu ameneyi ndikuganiza kuti ndi ofesi ya vice president kuno zinthu ziyenda bwino koma uthenga wanga munenge inu ngati mlembi komanso ngati a vice president aprofesa abwere kuti mwaona anthu mene atulukira mwaona anthu mene atulukira nde iwowa angogwira kantchito pang'ono kungopereka moni akapereka moni iwowa alankhula ndi a vice president apereke moni kuno nkhani yakuya ikulu misonkhano ndija wachitika kale uja ndikuthokozeni kwambiri inu atolankhani kuti lero mwaona pamene pachokera chidilidili ali ndi wanthu ziwoma kwambiri azimayi nyimbo a secretary general chape amwere akumba kuwawa mama mwina chape uchote nsanje ntimamo akumba kuwawa mama ndipereke ulemu kwa vice president achigawo chapakati honorable Gangata Ulemwanu. Ndipereke ulemu kwa honorable Napicha a director amayi Malawi yonse ndikuti ulemu wanu. Anoma Nisale director wa Chinyamata ndikuti landirani ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa ma NDC members onse amene tasonkhana nawo pano. Ulemu kwa abusa amene anatipempherera m'mabungwe ambiri abaja komanso ndi azibusa ena ngati alipo pano. Ulemu kwa mafumu athu amene muli apa azigogo athu landirani ulemu wanu. Ine chifukwa cha nthawi malo ambiri ndilibe choyamba ndikufuna ndithokoze anthu ambiri anthu akuno kumpenu kuno kwa Mazengera chifukwa cha mphatso imene munatipasa ku chipani kuchokera kwa Bambo Kambalame amene ali apawa. Bambo Kambalame ndi regional governor mmodzi amene ndikugwira naye ntchito bwino kwambiri ku chipani komanso amene akuthandizira a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikunyadileni kwambiri anthu akuno kumpenu chifukwa chosonkhana mpaka na madzulo ano kufuna kuzawalandira alendo anu a vice president Bambo Gangata ndi timu yawo yonse imene yabwera kuno. Ndimati ndikuthokozeni pamodzi ndinu azigogo athu ndikuti zikomo kwambiri. Mawu ochepa amene ndingathe kupemphani ndionena kuti tapirira anthufe tapirira kokwana zaka 5 zimene zapitazi. Tinawapasa anzathu wampata kuti ayendesepo mali mopanda kuwasokoneza koma palibe chilichonse chimene chapindulira ife a Malawi. Ndiye momwe tinagwirizanira chifukwa iyi inali contract imakhala ya 5 years. Tinawapasa 5 years kuyambira 2020 kuzafika 2025. Ndiye contract yo renewal ili pa 16 September. Pa 16 September ndiye tsiku la chiweruzo tiyendi tikawaweruze. Tione ntchito zimene atichitira kuyambira 2020 kuzafika tsiku la lero. Anatilonjeza zinthu zambiri kuti akatatu antchito 1 million yakuti in 3 months time. Kodi pano tikuti akatatu. Federeza amati tizagula 4,000 nkanthu. Kodi federeza 4,000 nkanthu wakulanda. Ndiye yankho lake kuti zimesezi kuti kuchokera pa 16 September ziyende bwino. Mayankho ake amali nawo ndi a Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Amalawi musayiwale zabwino zimene chipani cha DPP chakhachiwita mdziko muno ndipo musakayikire tsogolo la dziko lino ndilowala.
Komalizira ndimati ndipemphe koma choyamba ndithokoze aphungu akunyumba ya malamulo kuti mwagwira ntchito yabwino kwambiri ku parliament. Mwadusisa budget ndalama zoti boma ligwiritse ntchito. Ndiye popeza pakuti anthu akuno kumpenu komanso Malawi yonse timakhulupirira ulimi. Makamaka ife achipani cha DPP chimene timakhulupirira kwambiri ndi ulimi. Ndiwapemphe adindo amboma ma principal secretaries kuti ndalama zimene akupasani kuti mugule fetereza ochipa mu September muno chifukwa tikudziwa mu September peti kuchita mavoti zakati kuyembekezera tufe kudzala. Ndipo nthawi imeneyi tizayembekeza kuti tikamalowa mboma fetereza zateze kuti mwagula. Koma ngati fetereza simugula kwa anthu ovutika ali apawa tizathamangisana nthawi imeneyi. Sitinyengererana pakali pano budget ndalama zonse zimene zapita kuboma tizazisatira chimodzi ndipo tikupempheni inu ma civil servants makamaka inu ma principal secretaries kuti samalani ndalama zimenezi tizazifuna. Ndisakuchedweseni kwambiri panopo ndimati mwaulemu wonse ndiwapemphe a vice president akuno chigawo cha pakati bambo Alfred Gangata ndi ulemu wanu wonse kuti yankhulani ndi anthu anu akuno chigawo cha pakati. Mulungu akudaliseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.